kuv coj kuv ob tug me nyuam ab no mus saib dib ne. Sim mus saib ob peb lub ev ev no xwb. Saib tau peb lub ev ev no xwb, kuv mus saib puag tim uas muaj ob peb zeg liaj uas muaj nreeg taum tim na. Sim mas puas tab kuv nov qab nqa xov tooj mus ces kuv thaij tsis tau no rau nej saib. Peb txoj kev ces caij tsheb mus qhov no rau tod rau. Tom no ces yog tom zos Hmoob, tom zos Hmoob na. Peb cov liaj uas tim tsob xyoob ntawd na, cov liaj hauv qab ke no thiab ob peb zeg saud ces muab cog dib thiab cog taum no na. Tim ntawd tim ob peb tus nreeg taum ntawd. Lub sij hawm no ces dib liaj luam li tas na, ces saib tau ob lub me me ais no xwb. Rau qhov dib cais cais, dib, peb Hmoob ces tias dib tuag tsuas no na, lub sij hawm no ces dib tuag tsuas ces saib tau ib co me me ais no, tus me ab twb noj noj ib tog no. Saib tau tib lub ces cais tshaj plaws, tiam sis ua dib Hmoob no ces yeej qab qab li, yeej qab dua dib Suav. Ces tsam no peb yuav caij tsheb no no mus txoj kev tom no, tom kuv tus me ab txhoj pob no mus rau pem saum ub mus tom tsev na. Es tuaj saib dib noj zaum no ces nyob kis ces yuav mus nram nroog lawm na, rov qab mus ua zog nram nroog nram Npis Iaj na. Tsam no ces Npis Kab me noog quaj kho siab zim li os. Thaum ub ces peb lub tsev nyob tim ntawd na, tiam sis mas tsam no, nim no ces peb mus nyob rau tom ncaj ke, vim rau qhov tom no ces nqaim li kev me me ais ces peb mus nyob rau tom ncaj ke ces rau tuaj cog yam twg tuaj ua liaj ua teb rau tom qub zog no ne. Sab tim ub ces yog dua lub zos Hmoob, dua lub, yam peb hais kuas dua lub xav lawm na. Pem tsev no mas tsam no me kab me noog quaj kho siab kawg, tsis xav rov qab mus ua zog nram nroog li. Nyob zoo nawb, ib chim kuv mus ces kuv mam li thaij txog tom kev tej ces kuv mam li thaij rau nej saib os. Es nyob kis ces kuv rov qab mus ua zog nram nroog na.